Hello viewers, welcome to Fort Nagaland News. Apni khan ke hodai ami khan alag alag khobor lui kena ahi thaka nishina, aji bi ekta case la opor te lui kena ahi ase. Etu khobor tu, aro aji la khobor tu ase, ami khan Forward Nagaland News pra date 25th September te apni khan ke ekta khobor dishe. Etu district court te, ami khan Dimapur district court te case chuli thaka opor te, etu tu ase constitutional crisis. Etu Sumi Hoho, etu laga majo te constitutional crisis thakia laga, tate kuntu plaintiffs khan pra ekta injunction file kurishe, enka kurina case tu shuru kurishe 25th September pra. To etu nishina case tu kuri kuri kena ahi thakishe, ena kurina icha jakali 18th November te judgment ekta pass hoina ase koine Dimapur District Court la phane pra etu lui kena ahi di ase. To etu judgment tu ki ase koile apni khan ke icha moikhan porai na hunai dibo. To etu judgment tu etu case la opor te court la dia hisab tu enka ase. Defendant is restrained from continuing to function as the president of the Sumi Hoho with immediate effect till the final disposal of the suit. To etu tu ase, defendant kun icha president ase, Sumi Hoho la. Tai tu icha Sumi Hoho laga etu case khotom noha tok president, as a president function nokuribo koine koina rakhi dia ase. Aro etu tu restraint koa ase. Etu tai ke president ba ulai dishe, etu koa nohole etu restraint, rukhai na rakhi ase. Case khotom noha tok tai as a president function kuribo naparibo. Etu ase final decision, etu suit kura la, etu case la opor etu final decision naha tok, he can't be functioning as a president of Sumi Hoho. To enika hoishe koile, the present vice president of the Sumi Hoho shall henceforth assume the office of the president of the Sumi Hoho till the final disposal of the suit. To koi dia nishina icha kun vice president bukhi ase Sumi Hoho la, present vice president pra, tai pra he etu case khotom noha tok icha restraining order di dia nishina. Etu restraining order he ase age te koi dia nishina. To etu case noha tok, etu restraining order thakia tok tu, case khotom noha tok tu, the present vice president, icha vice president thakia pra he, as an acting president hobo, nohole bi as a president, vice president pra he etu president la office tu hold kuribo koine janai dia ase. Tala functions khan ki ki ase, vice president pra sabo koine, not the president, the vice president, tai pra he sabo le ase koine etu khobor loina apni khan ke janai dia ase. To viewers, icha ami khan apni khan ke tu koi dishe, judgment tu etu la opor te apni khan ke court la decision tu janai dishe. To hoile bi icha apni khan ke reasons bi kobo. Etu la reasons ki ase koile ami khan jane ase, Sumi Hoho la president hobole tu 50 years and above etu thakibo lage. Criteria tu etu ase. To etu nishina case kura homoi te plaintiffs khan pra tahan evidences khan regarding driving license aro certificates khan, various certificates khan ki ki khan lui kene plaintiffs khan pra etu defendant la against te court te submit kurishe that he is not 50 years of age, 50 years of age puncha nai koine. Etu nishina defendants khan pra bi various documents khan tahan bi aro materials khan ki ki ase court ke submit kurishe, tai tu 50 years ase koine. To icha etu evidences khan sa piche te defendants aro plaintiffs khan duijon laga evidences khan bi sa piche te court pra decide kurishe duita laga evidence bi thik ase aro etu evidences khan luine court tu further etu case tu luine jabo paribo, trial te jabo paribo koine etu decision ekta luine, etu reasons etu bitor te ekta ase koine janai dia ase. Duijon laga evidences khan bi thik ase, ena karne etu criteria punche, etu case tu age te trial te lui jabo karne, etu karne decision tu luishe koine one of the reason etu ase koine janai di ase. To aro reason number 2, reason number 2 tu ase, yate defendants khan pra koishe, Sumi Hoho la president tu, tai tu ekta important position ekta ase, aro ami Sumi khan la culture, traditions, aro Sumi khan laga ki ki hoile bi tai ekta protector, enika dangor leader ekta ase. Etu karne etu tu culture, tradition protect kura laga ekta position ekta ase Sumi Hoho la president tu. Etu karne tai la tu etu tu safeguard kuri thakibole aro etu position tu thakibo lage koine etu janai dise defendants khan pra. To etu opor te plaintiffs khan pra tahan argument, plaintiffs khan pra koa tu, whenever president tu bimar hoise nohoile bi unforeseen circumstances khan pra nathakise koile constitution la hisab te tu vice president pra etu sabo pare, etu position tu take up kuribo pare koine constitution te ase koine etu bi janai dise. To etu homoi te court pra decide kura tu constitution te bi ase, etu karne etu la hisab te jabo koine etu decision bi loa la ekta ase koine janai di ase. To koi dia nishina tinta reason dishe, etia number 3 tu ase, duita reason tu dishe, to etia number 3 te ahi ase. Etu court para kile etu reason tu, kile etu judgment tu pass kurishe koile tu, number 3 tu ase, etia kun kun injunction case tu etu file kurina ase, etu case file kurina ase against te, aro injunction file kurina thake, etu manu khan tu kun kun ba file kurina ase, they are also a bona fide members of Sumi Hoho. To Sumi Hoho laga ekta bona fide members ase, ena kurina tahan tu every right ase, Sumi khan la interest khan safeguard kuribole, nohole Sumi khan la interest khan safeguard kuribole aro rights khan etu khan bi safeguard kuribole tahan bi ekta every right tahan la hat te ase koine etu karne hi etu tinta reason cite kurine milai kene etu court case tu decision tu ki pass kurishe, etu pass kuri dishe, enkurna age te trial te ja ase koine etu reasons tinta ase koine etu khobor loina apni khan ke janai di ase. To enika khobor aro alag alag khobor khan karne apni sai thakibi Forward Nagaland News. Moi Arama Chumi for FNN.